Zinoleesky and Mohbad have been arrested by the Nigerian Drug Law Enforcement Agency. The Marlian record signees were taken into the custody of the NDLEA in a video that has since gone viral on social media. The music stars were seen being harassed and manhandled by the men of the agency. At some point, the men can be seen handcuffing Zinoleesky and pushing him away with other young men in the house where the arrest was made. Now, this story, when I woke up this morning, that was everything that everybody was talking about. I mean, Zinoleesky and Mohbad are two, they're signed to Marlian Records, Naira, and we know Naira Marley's history with, you know, the NDLEA and, of course, with even the EFCC. But I think what is very interesting about this is the manner in which is it possible for someone to be arrested and picked up without any form of Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. Abeg, as you just dey come, make you help me share this broadcast, make we talk small. Guys, no be small thing. Una know say the NDLEA, yes, NDLEA, they come outside, National Drug Law Agency, or whatever they call themselves. They come outside, come let us know say, man, they no do Mohbad anything. Say, man, Nigerian police come outside, come talk say NDLEA, they need to ask the question of wetin give Mohbad RIP. And NDLEA come outside say, man, they don write Nigeria police say, man, they no get hand for wetin give Mohbad RIP. But right now, news dey come out dey show us now wetin NDLEA do Mohbad and Zinoleesky for arresting them, because they tell us say they no arrest Mohbad. They never get their record for the Mohbad record for their this for their station anywhere at all. But now, everything don dey show now say NDLEA, as we speak now, they disgrace themselves internationally, because una know say international body dey into this Mohbad issue. They want to see the end of this issue. They want to see if really Nigeria go bring out justice for this matter. But Mohbad talk am for that video wey wear white shirt say they give am something drink. Guys, make I read for una. Una know say Naira Marley come outside to talk say, man, see wetin happen. NDLEA dey deny. See, the day wey be say yes, they free Mohbad. See wetin Naira Marley talk. He say NDLEA has just released Mohbad after physically assaulting him. Zinoleesky is still in custody. The boys are under a lot of stress after being, una dey hear? After being ambushed in the middle of the night with no warrant. I'm urgently returning to Lagos now, now, now. Una dey hear? But NDLEA come outside to deny. They never get am for their custody once. They never get it for their custody. Now, this news now, na they dey lie? We wan know if na this news broadcasters dey lie or na Naira Marley your carry right, because we see everything for media. We see everything wey NDLEA go Naira Marley house, go arrest these people. Mohbad, I for play una the video, but they no go need am because they dey disturb the video. Facebook and YouTube dey disturb the video. I for play una video, make una hear wetin Mohbad talk say they give am white something drink for inside can. Na only one they carry comot go separate place, give am something drink. Since that day go, na im life change. But this lie, no, you know why they get international disgrace? Yeah, they know if to say they even to say okay, they arrest am, they no give am something drink. It's even understandable for them to say they don't have any record of this Mohbad, anybody called Mohbad or whatever. For they never arrest am once. Ah, that is a lie from the pit of Jesus Christ. My people, how are we gonna believe the? I mean, me, I no dey even talk about Mohbad. Oh, I'm talking about me and you, or most especially you that live in that country. Nigeria. If a officer can lie like this, e blow like wetin obvious with proof on social media all over the place, they can still come out and lie. Just imagine innocent soul wey go don go down for that Wey media don catch, nothing. Wey media don carry. You can imagine innocent soul wey dem dey wallow for inside pain for inside school right now. They say they dey prison for what they know nothing about. My sister and my brother, just take a minute of your time to understand. Just think like, oh my God, you mean there is a video? Look at news, Arise News, they talk about am. Say Mohbad, Zinoleesky dey under the custody of NDLEA. And now, even Naira Marley, that time Mohbad dey under Naira Marley label. Naira Marley come outside to even stay, say Dem free Mohbad, but dem, I mean, dem torture dem. Una hear am, Naira Marley na him write this thing o. No be today he write am o. He write am 20, I think e happen 2022 or so, thereabout. The way Naira Marley take write 2022, 2022. 2022 na e happen. 2022. Naira Marley write this thing. So Nigerians, dem come go inside Naira Marley house, go wololo am come out, dem come bring everything. So my people, I don't know why somebody will just sit down. If law enforcement people, if they are lying like this, just forget that country. I'm telling you. NDLEA, if you people can lie like this, I'm so happy that internationally right now, you guys have disgraced yourself. This video don go viral of the write-up of Naira Marley and the video of wetin dem dey call am? This Arise TV and Punch. Many, many broadcasters carry, is even on Google. Is even on Google. For you guys to come out and say, okay, una no give her anything drink, at least that is even understandable. We go fit come dey doubt say, okay, maybe dem no really give her something. But for una to come out publicly, deny say una no arrest to say una never one day arrest somebody called Mohbad. Ah! Jehovah, if you dey Nigeria, be careful. You no fear for, if you see Boko Haram, you can hug them, relate with them. But when you see Nigeria police, EFCC, NDLEA, run for if you refuse to run for your life, you are a goner. I'm telling you, you are a goner. Even without you not guilty, without you not do anything wrong, you still need to run. I'm telling you, this is really sad and heartbroken. For real. For real. Okay, now you wan tell me say now Mohbad dey lie. Mohbad come dey lie. Say okay now, una give am something drink. Even seeing him in the hospital bed sef, the guy dey cry. Say make dem give am something drink. NDLEA suppose come outside to say okay, see o, see wetin happen o. Like, talk to us in a way we go understand. They try to, like, make us feel as if we no know wetin we dey talk. Say, man, they no get the way they take rate these people. Okay, na ghost go this people house, na ghost we see that day, na ghost wear una cloth. And una wan tell us say people dey wear una cloth like that, just go take dey rape innocent Nigeria. Okay, wetin we need to dey tell Nigerian citizens now say when NDLEA come meet them, raid them, make una attack back because no be real NDLEA dem be. Telling you, you can't. That's not wetin una go dey do now. Any of them come, make una dey attack back because they are not truth. They no be real NDLEA. Na fake they be. Who tell you? No, because when they dey do am like that now. No be inside their office Naira Marley go comot Mohbad. When they dey do am, since they dey put am to their self, say, man, they no get the way they take arrest Mohbad and Zinoleesky. Anyone they see, e still good like that. You dey feel me? Because enough of these lies. Everything is out there. No, really, even God cannot save them. No be say that I'm not even Wahala. At this point, God cannot save Nigeria. To be honest, let me be sincere. God no fit save Nigeria at this point because this is too much. Like, it's too much. I beg, I beg. Go, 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 go and Google it. Everything dey there. Punch television, Punch newspaper, different newspaper, Vanguard, all newspaper carry this news 2022 year. Just last year, yeah. Just last year, last year. News carry this thing. But these people still have the guts. Can you imagine that? So just imagine, just feel for your own brother now. Some of our brothers now, wey go dey inside prison for what they know nothing about. What they know nothing, they go just lock them inside there. Maybe you raise voice on them or you say something. Now Nigeria police go tell you say, "I go waste you for here now." I go talk say you be armed robber, nothing dey happen. A country like that, my sister and my brother, be careful. Really? You go out safely, you come back safely. Give thanks to Almighty God. It's not by your power. Let me tell you, Nigeria police cannot save you. They are not there to save you. I keep saying it. Na dem be the highway robber wey we get for that country. These people lie. When I watch one America this thing, when they publish this news just now, I say, "Thank God." Say these people by themselves carry this Mohbad, this boy head e too good. This guy get good head. To be honest, I say thank God say NDLEA people wey suppose, wey dey talk true, wey we suppose to see truth from, they now they wrap themselves with lie, international disgrace. Go see as America dey post them. Go see as all of them dey, internationally they dey post them and they put the proof of Naira Marley. They put the proof. They still carry this same video wey we play for una now, where news, popular news as Arise News for sit down, they talk about am for their station. So e dey for American blog. I say good. Internationally, you people begin to disgrace yourself, and that is how you guys are going to be reduced to nothing, zero. To the extent if una dey waka for road, they go dey stone una, they go look una, they go throw away face. Nobody go regard una again. This is painful. They think say na only that Mohbad video. They want to make us understand that that guy was not mentally stable. Na wetin dem wan let us understand. Okay, so then Naira Marley was not mentally okay too. The same. They arrest TV, all of them wey dey work there, no mentally okay. They dey disturb for head then? Punch newspaper, they are not fine. Is that what you are trying to say? This lie is too much. All the evidence is out there now. The lie is too much. This one show to me say you people purposely for a reason. Only God know the reason why you people gang up together, Give this guy RIP. To give this guy RIP with the wife, Naira Marley, Sam Larry, and Oba Elegushi. And Oba Elegushi. Only God know the grace. Only God know that thing that we are not seeing, that we did not know right now. But you know, even the same Mohbad know why una wan give him RIP. If na jealous una dey jealous am, only God know wetin this boy do una. Wey una decide to give am RIP, send am out, exit am comot for this world wey e no ready to go now now. E even beg una to leave here. E beg, e still make una understand say nobody go live here forever. All of us na walking corpse. Una refuse to understand, and that is nothing but the truth. That is nothing but the, nobody go live here forever. Me, you, nobody. But una decide to take am comot quick. Just that the difference between him and many of us here, e go early. But everybody still going there at the end. This is shameful. A country where a so-called president, Matthew, you are right, eh? So-called president come into office with a fake certificate. Nigeria is done. Nigeria don finish. Guys, we used to have a country, but now we have none. God damn. See, wetin dey happen so, na sense dey use am dey teach us. We understand say yes, this one don happen. But please, I go tell una for Nigeria there. Me, I no dey Nigeria, but I just try to bring this information for una, make una know wetin dey happen. Please try to get sense. Try to get sense. Make you dey run for all these police. Thank you for the star, Olivia. Olivia, thank you. Please try to dey run for all these police. If you see them say you dey waka dey come, you see them for 10 miles ahead of you, please turn back, no go. If you just turn back, go find, even though you say e go take you 2 days take reach house, where police dey go take you 6 minutes take reach house, follow that 2 days road take reach house. These people lie. Follow that 2 days road take reach house, because when Nigerian police hold you, they go frame for your head. They no see, they no mind give you RIP say they no send. They go just frame say you be one or two thing. And nothing dey happen. Please save your life. Nigeria no be country again. No, it's, no, no. Nigeria no be country again. Bola Ahmed Tinubu, the police force, all of them, they don hijack that country. So anything they do to you, they no dey go in for it. They no dey go in. Get am for mind. Nobody pay. See, nobody dey pay. No justice dey come out from inside. No justice. Even the judge wey suppose give justice, they no dey get justice for anything. So get am for mind. Those judges, the judges, they are compromised. Nigeria have become not a country anymore. It's a state. E na become a, just like local state. State. Local, yeah, that's it now. Local state. E be like a state where one person, governor, dey rule. Dey rule everything, control everything. You can imagine. No truth, you cannot find truth from the judge. And when a country, judiciary for country no dey go, e no dey go by the constitution, the country is gone. And then when you now have force, people wey suppose to dey control, stand for the truth, either good or bad, and these people become a liar, terrible one for that matter. My dear, I for don rest for this Nigeria matter, believe me, because I get a lot of things wey be say I dey do. I be content creator, I'm a skit maker, but I abandon those things just to make sure say yes, I wan make una know. But the Nigeria wey we dey do am for, those people dem no dey understand. Many of them na dey come here come still dey insult us. We una know say all these things e no affect me. Na you e affect. I try to bring am to your notice, make you for get sense. Nigeria no be your home again. Nigeria is not, see, Nigeria is not your home. You can only come to social media and shout, "Hey, oh, my son, oh, Nigeria police just give RIP to my son, help me, oh." That's all. We go share the video. No justice. How many justice you don see for that country? How many job? No, I'm just begging you people because this Mohbad, I continue to dey talk am. This guy head, this guy RIP no even waste. E no waste for anything. E open our eye. E expose a whole lot wey dey happen for that country. This guy RIP save a whole lot of souls. You know, instead of 100 people to be RIP, only Mohbad be RIP put for the rest of the 89. Make dem take save, make dem take survive. The rest wey remain. Na wetin this boy do? NDLEA. So what are we now like now? Shey you understand now? NDLEA, look at their statement. If you read am carefully, dem say dem no get one single day wey dem don ever arrest somebody like Mohbad. That's the report they give back to police, that Mohbad is lying on that video where he talk say NDLEA give am something drink. So now chapter close. Na that one happen and na im dem talk so. So their hand no dey how e take be RIP. So now we come begin dey see things of that 2022 where news dey carry am say the boys wey Naira Marley sign, police raid their house. We come still see video even when Mohbad girlfriend, this so-called Wunmi, dey also fight for the video with NDLEA. One girl come dey say, "Wunmi, no, Wunmi, stop, Wunmi, stop." We is here, just that dem no dey gree make person play the video. But these people still get the guts to come out. Na im make me say I pity for una back home o. I pity for una. I am just telling you, as you are going out, pray. When you go outside in Nigeria and come back home to your house, kneel down and give praise to God before you put anything for mouth or you lie down. Because every day is not going to be like that. I'm telling you, with the way that country is going now, it's not going to be like that. Trust me, you might just go out one day and not come back. No be say you be no wan come back. But these people wey dem dey kill, dem be police, dem be soldier, dem be NDLEA, dem be EFCC. My dear, for common people in Nigeria right now, you got no voice, you got no money, you got no level, no connection, so you no join. If anything happen to you, na just surround one or two persons. Okay, this is the place head. He said, let me read, let me bring, let me zoom it a bit and see what they wrote here. He said, NDLEA write up. He said, we also heard the unsubstantiated allegation on social media that Eleoruwa Ale Oladimeji Aloba, aka Mohbad, was arrested and detained by NDLEA on the 24th of February 2022 and given a substance to drink. In the response to the allegation, we wish to state categorically that Mohbad was never arrested, neither was he ever detained in the custody of the NDLEA. Jesus. Una hear am? Jesus. But video showed now. Jesus Christ. Can somebody sack these people? Una dey see these people, eh? See, person head dey hot o. Where una president? They say e dey hospital for France. Person head dey hot o. Where una president wey una select? Oh God. Can somebody go and sack these people? Anyway, the NDLEA daughter, na im Tinubu appoint that day now. Abi no be? Na she. Na she. This guy, this man wey write this thing, so his daughter na one of Tinubu appointee. One small girl like that wey dem appoint that day, na that NDLEA daughter. Wahala. So we no gonna get justice for anything. Just dey play. Nothing. So that's why Mohbad wife should come out. She need to come out. She need, that girl need to come outside. Out. That girl, if not, na that girl with them, na im plan am. I'm telling you, because wetin be her name? Ayeye. Wunmi. Wunmi was in that video. Mohbad dey so, una never see anything. Wunmi was there. Another girl come dey tell Wunmi, "Wunmi, stop, Wunmi, Wunmi." Wunmi come hit the NDLEA. We saw that. He come comot the cap of the NDLEA. We saw it. No be video be that. But these people say they wan tell us now say nothing like that happen. Can you imagine this kind of lie? My Nigeria people, abeg, wetin we go do now? Now we don't have a president in the country, and the country become, you see, when you elect somebody who don't care, who only care about how to sell out powder business, this, which is Tinubu, Escobar. When you put somebody like this, like Tinubu in power, Nigeria is gone. After Tinubu deal with una for that country, there will be no Nigeria. Even now, no Nigeria. I'm telling you, we are living in Nigeria where law, where you cannot find truth even from elderly people. You can't find truth from them. Na their write-up be that. And they shamefully publish this thing on air. Go. See, see, NDLEA, see them. Just see them. This one, they go read that. It's on Google. It's everywhere. Go and read. NDLEA, they lie. So I dey tell una wey dey Nigeria, make una dey careful. Mostly boys, or if you Boys, fine, guys, girls. You fine, you get car, be careful. Be careful. They go just waste Those people, they don't care. I'm telling you. They don't care. Nothing dey happen. Na shout we go They don't care. Bola Ahmed Tinubu don buy all of them finish. That's why they control that country with white powder, all these things. So these guys wey they give RIP so, they don't know say they will give RIP. They know it was a plan They don't know. Yeah, na plan work. They don't know. All of them don't know say they will give RIP. They plan this guy. They don't know. It's unfortunate, like, for real. They don't know. They plan him. Guys, make una no worry. E get video wey I dey bring come concerning Oba Elegushi. Person wey dey indoor don tell us wetin dey happen. I dey bring that video for una. Una see wetin dey happen. Wetin Oba Elegushi and Wunmi. Wait, I dey bring am come for una, make una see. Then una go know say this matter, e deep. This matter really deep. But we just pray make this guy get justice. We pray make he get justice. We be wish, we be pray, na our wish before. Because that country, justice no dey ever prevail. Let's be honest with ourselves. Let's be honest. After all, the statement wey Nigeria police give una is to let you know that this is what happened, even when the autopsy never come. So they just already tell you. So the whole thing, e already don divert. Just may his gentle soul rest in perfect peace, and every one of us, according to Mohbad, either you like it or not, everybody is a walking corpse. That's just the truth. This Nigeria is corrupt. Only God can save us. Only God can help us. My brother, my sister, see, I understand only God can help us, but God don put am for our hand, and we need to help ourselves. Believe me, you. If you wait make God come help you, say make e just come down come help you, you know that kind thing no go happen. That girl na Only we need to help ourselves. That girl na were. How we go take help ourselves is to fight this people. Mohbad wife. Massive, sir, massive protest wey go scatter the country. For me, I no even want protest, abeg. Scatter the country. Not be because of Mohbad though. I just talk am generally for the government to fix their brain. To fix their brain. Na president dem say dem dey find since. Na television dem for come go dey announce. Wey Somebody wey call himself, "I will hit the ground running. I will hit the ground running. Asiwaju na we need." But now, a country, this have never, even in Togo, Ghana, Cameroon, this thing wey dey happen for Nigeria now never happen. Say president go dey for good how many days, nobody go see am, nobody go hear. President dey live like normal human being, living a private life. It's only Tinubu dey do say e big pass Nigeria. Of course, e senior Nigeria, but the way the man is doing the oppression, like nobody can talk. He don buy the country, he don pay. Something na television come dey announce say, but this is not done in real sense o. Imagine Seyi Tinubu. This is not done o. For no person, person no just dey know about president wey say dey like everybody just dey live. No, nobody ruling, nobody talk. E don address issue. Even as this Mohbad matter reach, till Tinubu dey hospital bed, e cannot. Dem bring am come make come cut cake for independence when I collect slap for. E come cut cake finish, dem sneak am comot. E don go lie down back. Na so Muhammadu Jubri be. When Muhammadu Jubri enter Nigeria as a Nigeria president, that man don almost be RIP. He use Nigeria economy money, he use all the state money, all the country money, he use am revive himself, rebrand himself, collect kidney, collect new everything for him body. But Muhammadu Jubri renew everything. E become sharp. In fact, Muhammadu Jubri, if you dey pursue am for road, you no fit catch am. Then Asiwaju enter now, e start to dey do the same thing. This one wan comot e two kidney, put new sound one. E wan comot everything inside e system, put new one. And this thing is not being done with chicken change o. It's not o. Catherine, you're right, eh? Na she kpai the guy. Na she kpai the guy. That's why she destroyed the CCTV camera. Na she kpai am. Yes now. The mama wey be police dey back her up. You know say police, they can lie. So the mother try to cover her up. Una no worry. She go confess. She go confess. Instead of you sympathizing with that girl, you got to shame her. Say, ooh, woman wey give RIP to your husband, una dey shame am. She get one video wey dem for show wey her eye swell up. Make dem dey shame that girl. If na she even be RIP with the depression, we for even hear sef. That one go enter house. Yes now. Person wey give RIP by sword must surely go by sword. Don't even tell me, oh, people believe in me. E no concern me. You know, she also deserve to go so that make dem sef go continue the love. She will confess, don't worry. She will confess. She will confess. She will confess. Mohbad go do am make dem confess. Those people wey be say yes and they wey conspire to give that guy RIP, all of them, one after the other, they will confess. They will confess. That's how we end this video. Please help us to share this video. Share this video. When I see say Nigeria NDLEA, they lie a lot. They lie too much. Share this video. As una do so, God go bless you. Soon after our next video, we dey come back to bring Oba Elegushi wetin him do. We dey come back. Please help us to share as you do so. God bless you.